memang di hamu otak saotik pe. Mabiga kali hudokkon di hamu, molo mangan Indomie au ingkon tolor dadar. On dibaen hamu i au tolor mata sapimunu i. Au pala mangan Indomie au torus do i tolor dadar, inda nga ada mata sapimunu i. Ia ma iboto pak na dadar i, dokkon ma pak i tong Indomie pake telor. Makana isapai ulang oto iba, telor apa pak niba? Isapai pe na ro tu bapak i pasti dokkon ma pak i, banyak kali pertanyaanmu serba salah. Nangkon cuma jawab-jawab bibirmu isi memang salah ho. Lo. Songon i muse tukang masakna i. Oh, ale telor. Na ribut ma ho sipil. Sanga mangan aha pe au, baik nasi goreng, mi goreng, segala macam, asal ma idokkon pake telor, torus di telor dadar, inda nga ada telor bulat, telor ceprot, mata sapimunu i. Madung ma i da i, sala ni si Toip nangkin na mamesanna i. Nanggo salamu i. Mangido tolong ma jo dongan di hamunu. Gonti hamu ma jolo i, ulang baen hamu i au i nunga telor mata sapi. Olo pak, migonti pe, ulang. Inda be, inda be, mangido maaf, mangido maaf. Dadarkon hamu jo telor i da. Oke pak, aman. Soal mata sapi i sanga di ise ma.